Pikenoh yowana Bali sajeroning nelebang widang pertanian kakantenang kirang katureksain sangkaning gengsi. Bali pinaka genah pariwisata sane akeh madaging akomodasi pariwisata, majanten akeh muatang hasil pertanian. Selah punika sane patut kawigunayang becik. Salami puniki pikenoh yowana nelebang widang pertanian kakantenang dahat kirang. Yowana akehan uleng mangda prasida dados prakangge politisi wiadin pamikarya kantoran. Akeh fungsi lahan taler dahat ageng, yadiastun kawiaktiannyane pabuat majeng hasil pertanian ring industri pariwisata dahat ageng. Mangda yowana kayun nelebang widang pertanian, pertanian mangda prasida kalimbakang dados industri sane sayuwakti ngicen kasukertan saha kakelola antuk profesional. Salami puniki petani kabaosang pikaryan kasar sane pamikolihipun akidik. Ring Bali, pertanian nenten pinaka swagina kemanten, nanging taler pinaka kabudayan sane prasida nyokong pariwisata Bali. Yening pertanian ngreredang, tanah saha kabudayan Bali janten taler ngreredang. Dekan Fakultas Pertanian Unwar, Dewa Nyoman Sadguna maosang, yening pertanian katelebang becik, pamikolihipun jagi prasida kasandingang sareng pariwisata. Bali pinaka genah pariwisata sampun majanten pabuat makudang-kudang akomodasi pariwisata majeng produk pertanian dahat ageng. Parindikan puniki sane patut kawigunayang becik. Mereka itu menjadi kurang minat. Padahal sebenarnya kalau kita tekuni dengan baik, pertanian itu tidak kalah besar manfaatnya untuk kesejahteraan. Karena persepsi masuk di pertanian, apa namanya, menekuni pertanian itu kan dekil, kan begitu. Siapa pun bisa. Padahal di pertanian itu, kalau kita lakukan dengan serius, dengan inovatif gitu, dengan kreatif, pasti itu kita bisa maju. Para yowana kailingang mangda nenten gengsi dados petani. Yening prasida kapidabdabin antuk profesional, kapastikayang yening pamikolih para petani jagi prasida ngicen kasukertan. Putu Ratna.